Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa nas'aluhul amala bil kitabil mubin wa sunnati sayyidil mursalin Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Salèrana sè molja sadhâjâ para undangan, hadirin hadirat, bhâlâ tatangghâ sadhâjâ sè ampon hadir è majlis ka'dinto. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, utamaèpon sadhâjâ para masyayikh sè bâdâ è attas langghâr, terkhusus dâ' salèrana molja Kiai Haji Khatibul Umam sè dâri Sampang, salèrana sè molja Kiai Haji Soleh sè dâri Perreng, salèrana sè molja Kiai Haji Matlub Mawardi sè dâri Perreng, salèrana sè molja Kiai Hambali, Kiai Abdul Aziz bân laènna, sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughânan ta' kalèp, Shahibud Da'wah wa Shahibul Manzil èngghi ka'dinto Bapak Senuji sakaluwarga sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Langkong dhimèn bhâdhân kaulâ atas nama beliau èngghi ka'dinto Shahibud Da'wah Bapak Senuji sakaluwarga mator mojhi sè bânnya' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas maonaèpon, atas paparèngèpon, atas bhântoèpon, atas anugerahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sakaluwarga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè ngabhunga, èparèngè tekka hajhât, èparèngè bisa maseppo ana' bhâdhân kaulâ, majhudhu ana' bhâdhân kaulâ, maakaluwarga ana' bhâdhân kaulâ, sè ghellâ' saos akad nikana ampon èlaksana'aghi, samangkèn ka'dinto èsalameddhin kalabân mabâdâ pangajiyân umum dalam rangka salameddhân dâri ana' bhâdhân kaulâ sè baru saja ngalangsungngaghi akad nikah ghellâ'. Tantoèpon kalabân salameddhân ka'dinto nyamana salameddhân, bhâdhân kaulâ sakaluwarga ngarep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana' dhân kaulâ, kaluwarga bhâdhân kaulâ èparèngè salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhunnya akhèrat. Maka dâri ka'dinto bhâdhân kaulâ neng sa'at mangkèn ngondang ajunan sadhâjâ para tatangghâ, para seppo, hadirin, hadirat, utamaèpon sadhâjâ para kiyaè. Nomer sèttong èngghi ka'dinto terro barokahèpon. Terro barokah para kiyaè, para undangan sadhâjâ sè kalabân barokah ka'dinto ngarep moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aparènga kajembhârân, aparènga barokah dâ' bhâdhân kaulâ, khususèpon untuk ana' bhâdhân kaulâ sè duwâ' sè èsalameddhin neng sa'at mangkèn. Jhughânan dhân kaulâ nyo'on du'a barokana, du'a barokah, du'a restu dâri ajunan sadhâjâ. Duwâna dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ mandhâr kakarep bhâdhân kaulâ èlaksana'aghina, èparèngana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bhâdhân kaulâ atas nama Shahibul Manzil mator sakalangkong dâ' sadhâjâna pihak, dâ' semua pihak, dâ' sadhâjâ bhâlâ tatangghâ, bhâlâ rèng seppo, bân laènna sè ampon abhânto bhâdhân kaulâ bisa acara neng sa'at mangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èkabul terjadi. Tatolongnga ajunan bhâdhân kaulâ cè' bhungana, Moghâ mandhâr Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng ghânjhârân sè cè' rajâna dâ' ka ajunan sadhâjâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bân moghâ mandhâr kaulâ ajunan dhâddhiyâ orèng sè palèng bermanfaat, sè palèng amanfaat dâ' padâ manossana. Karna ka'dinto orèng sè palèng amanfaat, sè lebbi amanfaat, ka'dinto orèng sè èkalèbuwân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè èkalèbuwân Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto bânnya', karna Allah Ta'ala Ar-Rahman, Ar-Rahim, nèserran, bellâsân. Dhâddhi bânnya' sè èkanèserrè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma sè palèng èkalèbuwân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasoway kalabân dhâbuna Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul ibad ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas, anfa'un nas linnas." Palèng èkalèbuwâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, palèng èkalèbuwâna sareng Allah, èngghi ka'dinto orèng sè palèng bermanfaat dâ' padâ manossana. Abhânto ka tatangghâna, nolongè ka tatangghâna, nolongè bhâlâna, kasossa'an bhâlâna ètolongè, èbhânto. Saterrossa hadis kènto polè, "Wa afdhalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min." Palèng lebbi otamana kalakowan èngghi ka'dinto mamaso' kabhunga'an dâ' atèna orèng mukmin. Orèng mukmin andi' karowedhân bi' ajunan èbhânto. Èngghi, orèng andi' kasossa'an ètolongè, malè èlang kasossa'anna. Orèng andi' karèpodhân èbhânto, malè karèpodhânna ghellâ' atamba ringan. Orèng andi' otang bi' panjhennengngan, bi' kaulâ panjhennengngan ètolongè, èsaorè, èberri' otangan. Akadhi ampon sè èkonèngè sareng kaulâ ajunan bahwa orèng aberri' otangan kènto lebbi rajâ ghânjhârânna ètèmbhâng orèng aparèng arèng-parèng. Aberri' obâng ka orèng bân aberri' otangan ka orèng lebbi rajâ ghânjhârânna. Ponapa? Aberri' otangan. Aponapa? Karna orèng sè èberri' ta' kalabân aotang, ka'dissa' ta' sossa, ta' bhuto. Sedhengan orèng andi' otang, orèng aotang itu bhuto. Èparèngè bi' kaulâ ajunan kaangghuy èberri' otangan, kènto cè' bhungana. Maka dhâri ka'dinto, kènto termasuk idkhalus surur. Nyamana idkhalus surur atas atèna orèng mukmin, atas tarètanna kaulâ panjhennengngan. Nah, tapè jhâ' kala' budhu, èngghi. Kapan aotang 100.000, aotang 1 juta sabulân, lèna rè kapan nyaor, pas kodhu mabâli 1.100.000. Kènto nyamana mabudhu pèssè. Kènto riba, haram hokomma. Nèka riba kènto palèng, ponapa? Palèng rajâna dhusa. Termasuk minal kabair. Termasuk dhâri dhusa rajâ. Bi' Allah Ta'ala neng Al-Qur'an èpakon perrangè orèng sè mabudhu pèssè, sè alako riba. Kènto bânnè nolongè nyamana. Aberri' otangan nèka ghulâ. Èngghi sèng pas mabudhu, kan tamba sossa nèka ka orèng. Sedhengan otangan kènto kèn nèser bi' Allah Ta'ala, èsabâ' otangan ka'dinto aparèng otangan, hutang piutang kènto kèn kaangghuy abhânto kasatarètanan. Manabi kèn èbâbudhu èngghi bânnè kèn abhânto kènto kèn ponapa ghi kèn nyekkèk. Kèn nyarè ontong panjhennengngan. Kènto ta' ollè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon dhâddhi orèng sè bermanfaat bil maqal, kalabân dhâbuna, akadhi para kiyaè, para ustad, aparèng, napa, pangajiân, ka'dinto amanfaat ka tatangghâna, ka orèng laèn. Kènto ustad, kiyaè nèka palèng èkalèburrâna manossa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Karena, ponapa? Lebbi amanfaat ètèmbhâng orèng laèn, amanfaat abâ'na kalabân dhâbuna. Polè wabil jahi, bân kalabân pangkatta. Polisi kalabân pangkattèpon bisa ngatur orèng, èatur orèng dâ' sè bhendher, èghuna'aghi, pangkatta èghuna'aghi, Kapaju'na èghuna'aghi. Polè, wa bil mali, abhânto kalabân dhunnyana. Kaulâ panjhennengngan èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon kaangghuy ponapa? Abhânto kalabân dhunnya. Tatangghâna ta' andi' bhânto, èparèngè, èsadhâkaè, kadhi ghellâ' èberri' otangan dan lain sebagainya. Polè ka'dinto, manabi ta' aghâdhuwân pangkat, ta' aghâdhuwân dhunnya, aghâdhuwân tenaga, tenagana èbhântowaghi. Akadhi neng sa'at mangkèn-mangkèn ka'dinto, sa'at malem mangkèn, ajunan sadhâjâ, bhâlâ dân kaulâ sadhâjâ padâ dâteng dâ' ka'dinto. Dân kaulâ èbhânto kalabân tenagana bhâdhân kaulâ Pa' Sanuji sakalowarga, mator sakalangkong dân kaulâ cè' bhungana tadâ' bâtessa. Moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè malessa attas kabhâghusân ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto tamaso' idkhalus surur, mamaso' kabhunga'an dâ' bhâdhân kaulâ sakalowarga. Dâ' sadhâjâna sè ampon hadir neng sa'at mangkèn, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèng lanjhâng omor, tekka hajhât, bânnya' rejhekkè sè barokah. Amin, Allahumma amin. Ghu-aghu èpapolonga sareng para kèyaè, sareng para kèyaè. Lambâ' karabuwân kèyaè bhâdhân kaulâ cè' bhungana jhughân. Lambâ' ka'dinto neng è Mekkah, asmanaèpon Kèyaè Sahrawardi, èngghi. Haji, è bâktona bâdâ è Mina, neng Masjid Khaif, ka'dinto, ajhâlân ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, sambi ngoladhin, sambi ngoladhin ka akassa, ka akassa, ka akassa. Ètanyaè sareng santrèna, "Kèyaè, panjhennengngan kadhi ponapa bi' kadhi ka'dinto, Kèyaè?" Ajâwâb Kè Sahrawardi, ya, "Dân kaulâ kalana kadhi ka'dinto, dân kaulâ terro ètèngalana orèng sè soleh, terro èjhellinga, terro èolatana, terro èkatèla'a bi' orèng sè karaddhu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È Masjid Khaif samangkèn ka'dinto bânnya' orèng-orèng sè padâ soleh. Dân kaulâ ngarep mandhâr dân kaulâ ka'dinto èjhellinga sareng orèng sè padâ soleh, sareng orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Adhâbu, "Akdhi ponapa bi' ka'dinto, Kèyaè?" dhâbuna santrèna ka'dinto. "Iyâ, polana orèng bilâ èjhelling bi' orèng sè soleh, sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng sè soleh jiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èbâdhi orèng sè bhâjjhrâ." Dhâddhi, kaulâ panjhennengngan ètèngalè sareng para kèyaè ka'dinto, insyaallah èpabhâjjhrâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân nèngalè ajunan dâ' salèrana para kèyaè, panjhennengngan ollè ghânjhârân. Timbal bâli' èngghi sadhâjâ ka'dinto ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri ka'dinto bhâdhân kaulâ Pa' Sanuji sakalowarga sanget bhunga karabuwân ajunan sadhâjâ neng è tempat ka'dinto, neng è malem ka'dinto. Mator sakalangkong sè cè' rajâna. Sakalèyan aghi' bân saporana dâ' ajunan sadhâjâ para kèyaè, khusussa attas kacangkolangan, kata'patotan dâri bhâdhân kaulâ sakalowarga akadhi ka'dinto bâdâna, ka'dinto dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon ètanèng dâ' bhâdhân kaulâ sakalowarga. Kèrana para seppo hadirin sè bâdâ molja, sè ka'dinto bisaos pamator dâri bhâdhân kaulâ attas nama abâkkèlèn Sohibud Da'wah Pa' Sanuji sakalowarga. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ èparèngè kabbhul sadhâjâna du'ana untuk bhâdhân kaulâ sakalowarga, èdhâddhiyâghina kalowarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma amin. Sè ka'dinto pamator, korang langkong nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.